welcome back to my channel. Mantap. Buat kalian yang suka masak atau hanya sekedar suka makan, channel ini cocok buat kalian. Selamat menonton, enjoy. Hai Rek, seperti yang kalian lihat di judul, kali ini aku mau bikin telur geprek sambal kampung. Jadi sambalnya ini resep dari nenek aku. Jadi aku tahu itu waktu ibuku bikin sambal ini. Jadi aku kepin coba bikin juga. Ini bahan-bahannya yang dibutuhkan. Yang buat sambalnya 1 siung bawang putih, 9 siung bawang merah, cabai rawit hijau, terasi, dan juga tomat. Oh ya, ini aku pakai cabai rawitnya Tuban ya. Jadi ini cabenya tuh agak sedikit pedas, beda kayak cabai rawit yang di Surabaya. Tapi kalau kalian mau ganti sama cabai merah juga nggak apa-apa sih. Cuman ya gitu, beda rasa, lebih enak cabai hijau. Kemudian bahan selanjutnya untuk adonan telur gepreknya 5 sendok tepung terigu, kemudian garam, kaldu bubuk, dan juga setengah sendok tepung maizena, kemudian 2 telur ayam. Setelah itu kita goreng dulu telurnya. Jadi ini telurnya didadar ya. Tambahkan sedikit garam, kemudian kita aduk-aduk. Jadi telurnya nanti didadar ya Rek. Siapkan minyak panas untuk menggoreng telurnya. Jadi telurnya ini didadar. Setelah selesai digoreng, telurnya kita potong menjadi 4 bagian ya. Jadi ini nanti aku pakai buat telur gepreknya hanya 2 potong aja. Kemudian siapkan adonan basahnya ya. Jadi ini tepung terigu 2 sendok, ditambah kaldu bubuk dan juga garam, kemudian ditambah air. Jadi ini teksturnya agak sedikit cair ya, jangan terlalu kental. Kalau terlihat terlalu kental bisa ditambahkan air. Lalu sisihkan, kita lanjut lagi untuk membuat adonan yang kering. Jadi ini tepung terigu 3 sendok makan, kemudian kita tambahkan tepung maizena dan juga garam sama kaldu bubuknya. Sebenarnya sih kalian kalau pakai tepung serbaguna itu juga bisa, jadi gak seberapa ribet. Kalau gini kan ribet ya. Kalau kalian mau ambil gampangnya bisa pakai tepung serbaguna. Setelah adonannya sudah siap semua, balurkan telurnya tadi ke adonan yang basah, kemudian ke adonan yang kering. Jadi lakukan berulang ya. Jadi ini nanti dimasukkan lagi ke adonan yang basah, kemudian ke kering lagi.
Setelah selesai dibalurkan, jadi tinggal digoreng aja. Digoreng sampai nanti sampai keemasan biar jadinya kering. Setelah selesai bikin telur gepreknya, kita lanjut bikin sambelnya ya. Jadi bahannya tadi dimasukkan ke minyak yang panas, kita goreng dan kita tunggu sampai benar-benar berubah warna. Kan tahu sendiri ya kalian, kalau cabai hijau digoreng itu nanti berubah jadi kecoklatan. Setelah selesai, kita angkat, kita haluskan dengan cobek, tambahkan garam dan juga gula secukupnya ya, nanti selera. Setelah halus, kita incip dulu, apakah udah pas. Kalau pas, selesai. Hai Re, akhirnya saya sudah selesai masaknya. Jadi ini jadinya matangnya sambal sama ini telur geprek. Ini aku ada udang sama terung. Sekarang kita langsung makan aja. Makannya di kertas bungkus. Sumpah sih, enak. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Coba sambal dulu, sambal. Bismillahirrahmanirrahim. Sama ini telur gepreknya kita coba. Crispy. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak banget, Rek. Kalau kalian pengen beda buat masak telur, ini cocok sekali. Oh iya, ini resep sambal ini turun temurun dari nenek. Kalau pakai terongnya. Udangnya, Rek. Terong juga enak, Rek. Terong warna hijau ini terong manis. Ini lho Rek bedone. Sing digeprek mau sing ditepungi ambek enggak ditepungi. Beda-beda ya. Coba sekali lagi. Terongnya favorit ya. Pedes ya, Rek. Masih cuma lembut hijau, tapi pedes, Rek.
sak lombok ijo Tuban iku mbok kok pedes banget. Padha kaya lombok ijo nang kene Surabaya. Lombok ijo Surabaya iku mbok yo kan pedes-pedes masih dipangan mbek gorengan ngono dicelep di pangan langsung ini diceplus ngene. Gak pedes, tapi iki pedes. Cuman kurang sambel nek koyo. Terong rek. Terus meneng terong rek. Buka. Terong wis. Makan sambelan gak ada terong gak enak banget. Enak. Mantap. Pedes rek. Terong jenis mangan sambelan kono terong bukan mangan kan sambel koyo kan lombok ya. Enak. Selak mangan sambel sembelan. Ngerongku. Akhirnya sambelnya entek rek. Enak. Suapan terakhir. Alhamdulillah kenyang. Ambilin deh. Aduh aku pedesan kayak masih lombok ijo kawan tapi pedes. Aku bisa. Sih ya rek, tak ngilang pedes sih. Awakmu lak pengen cobaan ae rek. Tadi ki menu sing simpel gawe makan siang karena di sakmene video toko aku suwun wis ndelok. Ojo lali yo rek subscribe karo like karena subscribe iku gampang. Karek diklik ngene ae yo. Yo rek. Assalamualaikum. Suwun wis klik video iki dan delok sampai akhir. Semoga video-videoku bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe. Dadah.